Ya, Tribuners dimanapun Anda berada, kini kami berada di Bale Endah, dimana hari kemarin lokasi ini diterjang angin kencang dan hujan deras yang mengakibatkan sekitar 140 rumah rusak. Kebanyakan rumah yang rusak mengalami kerusakan di area genteng dan kanopi, dan pohon juga turut tumbang. Dari informasi yang didapat, meskipun banyak rumah yang terdampak yang tersebar di 3 desa, maksud kami di 2 desa dan 1 kelurahan, namun dari informasi yang didapat tidak ada korban jiwa. Ya, Tribuners dimanapun Anda berada, warga kini sedang melakukan perbaikan rumah-rumah yang rusak. Yang punya rumah sebagai saksi hidup. Kita akan berbincang bersama seorang warga yang juga merupakan korban. Pak, kejadian kemarin pukul berapa nih Pak? Sekitar sore ya, paling sekitar jam 4-an. Setengah 5-an ya. Pak, itu mulainya angin dulu atau hujan dulu atau seperti apa sih kondisi kemarin itu? Kondisinya di sini gelap dulu, lalu ada air hujan sedikit, terus angin. Nah, lalu hujannya tiba-tiba ke bawah sama angin. Jadi anginnya itu arahnya dari sawah. Muter gitu anginnya Pak? Iya, muter putih, muter. Jadi anginnya itu kayak tornado, lebih ke tornado. Itu sedang apa Pak kemarin kegiatan? Saya lagi kerja di sini kegiatan, tapi di sini juga ada di lapangan tenis meja, lagi anak-anak lagi main. Lalu saya di sana di dalam kerja saya lagi kerja nanti. Saya ada hujan saya langsung ke jendela. Di situ saya lihat keluar, ini angin hujan sudah deras masuk ke bagian meja pingpong. Anak-anak merapat masuk ke dalam, terus ini si kanopi atas itu dia bergetar dulu Pak, sampai dia ngebalik gitu, si kanopi ngebalik sampai langit-langit itu kelihatan gitu Pak. Itu kondisi mungkin anak-anak panik yang sedang. Iya, anak-anak panik, ada yang hampir nangis di dalam itu. Di situ saya masuk ke jadi anak-anak masuk ke dalam. Jadi yang saya khawatirkan itu kemarin tuh takut bangunannya ambruk Pak. Ya, Pak. Saya nggak tahu apa, panik sekali waktu kemarin itu. Sampai di sini ada, jadi ibu-ibu, ada balita, lalu anak-anak 3 orang. Kita diam di dalam melihat kanopi gini, terus angin masih kencang ya Pak. Pak, ini di komplek ini ada berapa rumah sih Pak? Dari tadi dari ujung sana sampai sini terlihat banyak yang rusak juga ya. Dari ujung sini kalau yang sana itu dipastikan aman Pak ya. Ada beberapa mungkin di bagian belakang ada yang pecah, asbes kayak gitu, kencing lepas 1-2 gitu. Cuman kalau dari lihat kerusakan itu hampir di pinggir ya, di pinggirnya kebanyakan, di jalur pinggir ya, di pinggir. Kalau di rumah kedua itu mulai ada agak aman, tapi di sini ada yang rusak karena ada asbes yang lepas. Oke, siap Pak, makasih Pak, mohon maaf udah ganggu nih Pak. Ya.
Demikian Tribuners dimanapun Anda berada, perbincangan kami dengan warga yang juga rumahnya turut menjadi ataupun turut rusak akibat angin dan hujan deras yang terjadi hari kemarin. Cukup sekian, wassalamualaikum.